Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti wnaeth eto Dduw am y fraint yma cael dod gyda fron ac yn gallu dod trwy enw ac heiddiannau dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Tyrd un plith nawr bendithio'r amser byr yma a bydde ti'n helpu ni i agosau ata ti i cael dysgu mwy am yr Efengyl Sancta. Tyrd bendithio ni nawr i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, dwi wedi dewis yr emyn diolch i ti yr holl alluog Dduw. Dyma i chi emyn. Yn emyn byr, mae yna rhywbeth rhyfedd am yr emyn yma. Mewn cynlleied o linellau, i chi'n gallu cael popeth. Mae'r cyfan fan hyn yn y penillion. Dyma yn aml sydd mor rhyfedd am yr emynau i ni yn ei canu. Pan mae yna rhyw gydnabyddiaeth o'r dystiolaeth i ni'n gallu tystio bod ni wedi brofi hefyd. Yn profi'r un peth ar emynydd. Ac felly ni'n gweld fan hyn, onid yw yn emyn hyfryd i'w chanu, diolch i ti. Dyna falle y darn cyntaf. Falle wrth edrych, felly'r Cristion, ni'n gwybod, ni'n gweddio bydd yr negeseuon byr yma'n cael ei defnyddio i rai sydd yn ceisio, i'r rhai sydd yn y byd ac heb Grist, ffordd byr o dod ar Efengyl drosodd trwy gyfeirio at yr emynau rhyfedd arbennig yma sydd gyda ni yn ein gwlad ni. Ond i'r Cristion mae e'n fendith ond yw e. Mae'r Cristion wastad yn elwa o wrando ar yr emynau yma, canu'r emynau yma, achos mae'n atgoffa fe o beth sydd wedi digwydd. A dyma beth i ni'n neud, i ni'n gallu diolch wrth edrych nôl ar ein bywydau ni. Diolch i ti. Yn diolch iddo fe. Does dim byd arall ond diolch. Beth arall allwn ni wneud? Diolch i ti pwy? Yr holl alluog Dduw. Dyna i chi gyfeirio. Mae yna rhyw gydnabyddiaeth yn syth at Dduw, at fawredd Dduw, at natur rhyfeddol y diwdod, y tad a'r mab a'r ysbryd glân. Ni'n gweld fan hyn, mae'r drindod wrthi yn yr emyn yma, diw e? Ni'n gweld gwaith y drindod trwyddi draw yn yr penillion yma. Ond mae'r Cristion gallu edrych nôl yn dweud, diolch i ti. A ni'n cyfeirio mai ti Dduw sydd yn holl alluog. Ac yr hyn i ni'n diolch amdano. Gymaint gyda ni diolch amdano am ragluniaethau, am fendithion. Ie, mae hwnna'n wir. Ond y peth mae'r Cristion yn diolch amdano yw am yr Efengyl Sanctaidd. Am Iesu Grist. Am iachawdwriaeth. Dyna beth i ni'n diolch amdano. Dyna beth mae'r emynydd yn sôn amdano fan hyn. Ni'n diolch i Dduw, yr holl alluog Dduw. Am beth? Am achub fe enaid. O, diolch i ti am faddau fy mhechod. Diolch i ti fod Iesu Grist wedi dod, fod e wedi agor ffordd mwyn i fi, eog, cael bod yn wyn ac yn lan. Mwyn i fi cael bod yn blentyn i Dduw, mwyn i fi cael sicrwydd cadwedigaeth. Dyma beth mae'r arglwydd wedi wneud. Dyma beth oedd y cynllunio'r byd. Dyma oedd y trefn. A bydd y tad yn anfon y mab. A bydd yr mab yn dod. Dyma beth yw'r Efengyl. Iesu yn cyflawni'r gyfraith yn ein lle ni. Ni ddim yn gallu cadw'r gyfraith. Mae'n amhosibl. Ond i gyrraedd y nefoedd rhai bod yn berffaith. Ond dydyn ni ddim yn gallu bod yn berffaith. Dyna beth ni'n clywed yn yr Efengyl. Mae Iesu Grist yn cadw'r gyfraith yn eich lle chi. Fedrwch chi ddim gwella'ch hunan. Fedrwch chi ddim dod yn fwy cryfyddol, yn well. Allwch chi ddim fod yn besom fwy neis a be bynnag yw'r termau i chi'n rhoi ar eich hunan. Dwi'n beth yn bosib. Fedrwn ni byth cyrraedd y safon. Ond mae Iesu Grist wedi wneud. Dyna pa mae'n diolch. Diolch am yr Efengyl Sancta. Diolch i Grist am gadw'r gyfraith i mi yn fy lle. Ond wedyn mynd ymlaen. Mae yna fwy yn yr Efengyl Sancta na hynny. Diolch i ti am farw ar y groes. Am gymryd fy nghosb yn fy lle. Diolch i ti am hynny. Diolch am y gwaed a lifodd ar y groes sy'n golchi pob staen i ffwrdd. Diolch am yr atgyfodiad i ti brofi dy fod wedi concro'r bedd, wedi concro Satan, wedi concro Efengyl, wedi delio fy mhechod. Diolch i ti am y cyfan. Dyna be mae'r Cristion yn canu. Dyna pa mae'n mwynhau canu am yna. Mae'n diolch am yr Efengyl. Dim syndod mae'n dweud hallelujah, a dim syndod bod ni'n dweud wrth ganu'r dôn yma hallelujah sawl gwaith. O clod i ddenw di am yr Efengyl Sanctaidd. Ond mae'r dystiolaeth yn mynd ymlaen yn yr ail bennill. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di. Mae'n cofio nôl. Dim ond yn diolch am yr Efengyl. Mae'n diolch am y profiad o droedigedd. Mae'n diolch am yr hyn sydd yn wir ohono fe. Ond mae'n gallu cofio nôl. Roeddwn ni mewn carchar tywyll di. O'n i ddim yn gwybod beth i wneud, o'n i ddim yn gwybod pa le i droi. Roedd fy mhechodau a iogrwydd fel mynyddoedd byd, o'n i ddim yn gwybod, o'n pwyso'n drwm. Roedd o'n i heb gobaith. O'n i'n meddwl nad oedd maddeiant i rywun fel fi,
A gallai hwnna fod yn unrhyw un sydd wedi gwneud y pechodau fwyaf erchill, gallai fod yn un sydd wedi cael ei fagu ar yr eilwyd fwyaf crefyddol, fwyaf diwiol, fwyaf ysgrythurol, ac eto wedi byw bywyd o ragrith a breuddwydion i wneud y pechodau mwyaf erchill. Gallai fod yn unrhyw un. Ond be mae'n dweud yw, pan oedden ni'n carcha'r tywyll di, pan sylweddoles i fy nghyflwr. Pan sylweddoles i, ac roedd ofnau'r bedd, ofnau uffen, ofnau tragwyddoldeb, a ofnau anobaith. Sut fedrau cael fachub, sut fedrau cael unrhyw gobaith. A dyma be mae'r mynydd yn dweud, pan oeddem ni mewn carcha'r tywyll di, pan o'n i'n mynd trwy'r argyhoeddiad o bechod, be ddigwyddodd? Trwy dy ras, rhoist, un oleuni nefol. Fe ddath goleuni'r Efengyl. A gallai hwnna fod wedi digwydd mewn capel, falle pregethu'n digwydd, gallai fod wedi digwydd wrth wrando ar y we i bregethu'r gair, gallai fod wedi digwydd wrth ddarllen gair Duw yn y tŷ a ben eich hunan, gallai fod wrth i chi fynd allan ar hyd taith bywyd, ac yn sydyn iawn mae'n dod i gof beth mae Iesu Grist wedi gwneud drostoch chi. Falle'n cofio gweddi mam neu dad, falle'n cofio rhyw adnod y ddysgoch chi, falle'n cofio darllen rhyw erthygl darllenoch chi. Allai fod mewn sawl gwahanol amgylchiad, ond beth sydd yn digwydd? Mae'n goleuni'r Efengyl yn dod. Mae'r ysbryd glân yn agor llygaid, nid yn unig i weld eich pechod, a i weld y carchar tywyll di, ond i weld beth nath Crist drostoch chi. A bron iawn, chi'n mynd ôl ei bennill cyntaf to, diolch i ti, yr holl alluog Dduw am yr Efengyl sanctaidd. Ac mae'n diolch am goleuo ienaid, pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, rhoist un oleuni nefol. Halleluia. Amen. Ac yna, mae fel betair, mae'r dystiolaeth, mae'r profiad yma'n parhau, ac ni'n gallu uniaethu ar y mynydd ond ydyn ni, y drydydd bennill, o aid, yr hyfryd wawr ar led, goleued ddeiar lydan, halleluia, amen. Ond nid dyna beth sy'n digwydd y Cristion, wedi dod yn Cristion, mae am eraill i ddod yn Gristnogion. Mae am i weld i gyfeillion ei deulu fe, cydweithwyr, mae am weld i wlad, i gydwladwyr, mae am gweld gwledydd y byd, ac yn yr oes i ni'n byw, dyma'r baich, dyma'r cyfnod i ni'n byw yn ddiwnawr a'r salwch yma sydd ar led y byd. Beth sydd angen? Wel, wrth gwrs, mae'r byd yn dweud beth sydd angen yw atebion i problemau iechyd ac i ni'n dymuno hynny, wrth gwrs, ond yr angen fwyaf sydd angen ar ein byd o aid, yr hyfryd wawr ar led. Dyna weddi. Goleued ddeiar lydan. Dyna beth i ni'n gofyn amdano, yw y bydd y wawr yn torri. Y bydd goleuni'r Efengyl, byddwn ni'n gweld arwyddion. Mae fel gweld y wawr yn torri. A falle'n dywyll i ddechrau ac yn dechrau goleuo. Yw'r wawr yn torri. Dyna beth i ni'n gweddio. Mae'r ymddangosiad fod y byd yn ei dywyllwch ar eglwys, yn ei dywyllwch yn llwyr. Ond na fydd y wawr yn torri. Na fyddwn ni'n cael gweld y ddeiar yn goleued ddeiar lydan, a byddwn ni'n cael gweld yr Efengyl yn llwyddo ac yn bendithio, ac yna pan ddaw yr arglwydd yn ôl, dyna i chi fendith. Ond tan hynny, yn gweddio am fendith yr Efengyl, y bydd yr Efengyl yn cael ei ledeini, ac y bydd llawer yn profi beth profwyd yr emynydd a llawer i Gristion, yr Efengyl sanctaidd. Yn cael dod o'r carchar tywyll di. Wel, dyna i chi emyn. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw am yr Efengyl sanctaidd. Halleluia, amen. Pan oeddem ni mewn carchar tywyll di, rhoist un oleuni nefol. Halleluia, amen. Ac yna, o aid, yr hyfryd wawr ar led, goleued ddeiar lydan. Halleluia, amen. Gadewch i ni weddio. Diolch i ti o Dduw am yr Efengyl sanctaidd. Yn diolch am y goleuni a ddaeth i'n hyneidio pan oeddem ni mewn carchar tywyll di. Yn diolch am faddeuant pechodau. Ond Dduw i ni'n gweddio o aid, yr hyfryd wawr ar led, goleued ddeiar lydan. Dduw, tyrd, gweithiau'n rymus yn ein plith unwaith eto. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac eiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen.